Pamiarsa, Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil sareng Satpol PP Kota Denpasar nglaksanayang panureksan identitas kependudukan majeng penyatusan penumpang kapal Tilong Kabila ring Pelabuhan Benoa, Denpasar. Kapal inucap sadurungnyane mamargi saking Sulawesi nuju Labuan Bajo nglantur ka Pelabuhan Benoa. Rauhe mangkin penumpang sane tedun ring pelabuhan kauningin wenten 343 diri, dewasa 316 diri, anak-anak 27 diri. Ipun mawali ka Bali risampun mikelingin Lebaran ring genah palekadannyane. Kapal puniki pinaka kapal penumpang kapertama sane malabuh ring Pelabuhan Benoa risampun Lebaran warsane mangkin. Kepala Bidang Pelayanan Pendaftaran Penduduk Disdukcapil Kota Denpasar, Ni Putu Puji Astuti ngwedarang parikrama sakadi puniki raja kamargiang Disdukcapil sareng Satpol PP Kota Denpasar antuk pendataan penduduk non permanen. Pamekas ring sidak selanturnyane, paiketan dane pacang ngantosang jadwal kedatangan kapal saking Pelni. Lianan punika, paiketan dane maosang sampun maprakanti sareng Pelni. Samian penumpang sane numbas tiket patut madue kartu keluarga miwah NIK. Eka Adiasa, Bali Post nguningayang.